Mangihuthon ari-ari ni laenami on. Nangkin na so maris sude mandok hata pasu-pasuan tu hamu angka poda, sian tulang, bona tulang dohot hula-hula. Ima tu hata rumata di tujuan na mandokkon. Tujuan na tu hata ni lote. Hata gabe hata pasu na pinasahat ni sude na marhormat angka hula-hula. Sai ro ma tu bua, sai ro ma mose. Ima tutu. Ima tutu, ha. Asa harbangan ma tong dalan tu huta, badatu ma dalan tu jabu. Hata gabe hata pasu na pinasahat ni sude na angka holong ni roha. Ampol ma tong marhot partonguan ni jabu. Sahat suru sahat ma tong nunga sahat, tamba sidung ari na mata laenami on sahat ma tong panggabean tu parhorasan. Laho patarumon tong laenami on tu bani pasogit ima tu balata. Sai Tuhanta ma tong mandongani hita sahat tusi, songon i sampe mulak. Songon i ma hata pangapusan. Ampol ma na uli parangko ma denggan. Jadi, ala na pangampuon nama on hulala sian hamu bona ni hasuhuton ma langsung. Ai dia. Lain ma puang. Boru nami, baru itor tu hasuhuton ma langsung. Gabe ma sangkop ni na horas. I do tutu di hamuna saluhutna angka na mangkaholongi hami di partuat ni natuatua nami on. Na so tarpajojor hami di angka tingki na arga i di hamu, las rohanami marnida asa. Ala ro do hape hamu turut berduka cita atas meninggalnya mertua nami. Jadi di siala ni i, molo tung pe holan hata mauliate hupasahat hami tu saluhut angka undangan nami, las ma rohamuna, asa las nang roha ni Tuhanta. Las tarlumobi nang di hamu hulahula nami. Las rohanami amang hulahula. Dilehon hamu do arga, tingki na arga i di hami, na laho mangadopi bangka ni natuatua nami dison. Jadi di siala ni i, pos rohanami tu joloan ni ari on, tongtong do boanonmu hami di tangiangmuna saluhut pinompar ni natuatua on. Asa sada rohanami di na laho mangula dohot padimun-dimunhon angka na ringkot i di ngolunami saluhutna. Tarlumobi ma di inang simatuangku na hurang sehat. Asa tongtong boan hamu di tangiangmuna, asa anggiat di partuat ni natuatua on holong sude sahit sian inang on. Asa boi nasida simatuangku boru na laho padimun-dimunhon mangajari-jari hami saluhutna pinomparna. Jadi alani i, dohononku ma muse di hamu saluhutna angka hulahula nami, sai mauliate godang ma hupasahat hami di tonga-tonga. Botima. Manang do tutu, dia tulang. Songon i nang hulahula nami, songon i nang tulang bona ni ari nami. Dia olo tutu hamu na mangapoi, ima abang nami on. Na pasahathon di angka na ringkot, di boli angka na tingkos pasahat hamu tu abang nami on, ima na sarimatua on. Nang dohonon nami tutu sian hami, songon hasuhuton. Ba tung mauliate godang do pasahat nami tu hamuna tulang. Songon i hamu nami, hulahula nami saluhut. Songon hata pasahat do tutu. Di masa putih ini na, di masa lalu, ba hata angka pasu-pasu pasahat na tu hami. Ba siap pe ma i di hami partonga ni jabu. Jadi, ai ma julak-julak ma inna, julak-julak ma i binahen tu tabu-tabu. Ba sude angka hata pasu pasahat na tu hami tulang dohot hamu hulahula nami. Tongtong ma peon nami, ma i peon nami partonga ni jabu. Songon i ma hata sian hami, mauliate godang pasahat hami tu hamuna, botima.